Саҥа 2015 сыл үүнэрэ бу кэллэ. Билигин республика үрдүнэн, сүрүннээн Дьокуускай куоракка кэтэһиилээх бэлиэ күнү көрсөргө бэлэмнэнии көдьүүстээхтик барар. Билигин бары болуоссаттарга атыы-эргиэн дьиэлэрин таһыгар саҥа дьыллааҕы харыйалары туруордулар. Маны таһынан кэлэр сылы кэрэһилиир муус оҥоһуктар туран туланы киэркэттилэр. Ленин болуоссатыгар баар ураты көстүүлээх муустан оҥоһуктары маастардар күннэтэ чочуйан ситэрэллэр. Онтон киин куорат олохтоохторо бэлэҕи бэлэмнээһини саҕалаабыттар, кэлэр сылтан үгүс үтүө түгэннэри кэтэһэбит диэн санааларын үллэстэллэр. Баран иһэр сыл уларыы бөҕөтө буолла да былааспытыгар уларыылар да киирдилэр, үөрэх да өттүгэр киирдилэр, эдэр ыччат политикатыгар да киирдэ. Тоҕо сен уларыы бөҕөтө буолла. Саҥа дьылбытыттан хаҥа сылга үчүгэй буоллун диэн маны кэтэһэбин. 2014 сыл үчүгэй үчүгэйдик ааста. 2015 сылтан өссө үчүгэйдэр кэтээр балахпыт. Үлэбитигэр, үөрэхпитигэр. 2014 сылын миэхэ үчүгэйдик ааһан эрэр. Ону бу кэлэр сылга дьоҥҥо барытыгар эмиэ үчүгэйи, кэрэни баҕарабын. Үчүгэй сыл буоллун.